Le sentier. Il est un sentier creux dans la vallée étroite, qui ne sait trop s'il marche à gauche ou bien à droite. C'est plaisir d'y passer, lorsque met sur ses bords, comme un jeune prodigue, égrène ses trésors. L'aubépine fleurit, les frêles pâquerettes, pour fêter le printemps, ont mis leurs collerettes. La pâle violette, en son réduit obscur, timide, essaie au jour son doux regard d'azur, et le gai bouton d'or, lumineuse parcelle, pique le gazon vert de sa jaune étincelle. Le muguet, tout joyeux, agite ses grelots, et les sureaux sont blancs de bouquets frais éclos. Les fossés ont des fleurs à remplir 20 corbeilles, à rendre riche en miel tout un peuple d'abeilles. Sous l'air embaumé à mince filet d'eau, jase et fait frissonner le verdoyant rideau du cresson. Ce sentier, tel qu'il est, moi je l'aime, plus que tous les sentiers où se trouve de même une source, une haie des fleurs, car c'est lui qui, lorsqu'au ciel laiteux la lune parle à lui, à la brèche du mur, rendez-vous solitaire, où l'amour s'embellit des charmes du mystère, sous les grands châtaigniers au bercement plaintif, sans les tromper jamais, conduit mes pas furtifs.